Nơi tí bùng phốt Giant Warrior Pirate rưu gửi dưỡng tên ta hai tha The Giant Pirate đang cứ bán vơ tà lọp mọc vinh. Và tốt bị bộ kế bán phơ ca đồng sai krom bộ kế đang ở dạ bế chiêng mà rối chân nằm của lông phốt tử. Nhưng chẳng dễ, nè ta ngọt nế, main topic bởi dưỡng nông video ngày nắng. Cứ dưỡng nâng giới ông bí The Giant Pirate và tốt bị bộ kế đang bán phơ đầm ná từ cánh Egghead Island. Hồi nước nông video ngày nắng có đôi chìm miên rương ra mà chẳng luôn tiết đại dưỡng nâng giấy tệ tôn cho mỗi nâng chú Vietna bỏ Dr. V gặp hăng. Chúc mình xin robot Egghead Island có đôi chia rừng ra môi trường nuôi này tệ tôn tới chúng mỗi nâng Bonnie. Hồi rừng mỗi tiết ô côn bóng bóng dương mình tên đại gọt bàn phơ ca bài thay cà phê ai admin. Hồi bà xin chỉ miền bóng bóng dương xin tiết đại chóng bài cà phê ai admin đáy cứ ai sẽ rời rộng chìa mỗi nâng e bà e nâng nông video nâng bán. Nhưng có mỗi bóng bóng dương chăm dù tỏ tư chúng mỗi nhầm tăng ọc nhìn. ว่ากลุ่มเปรมมาถึงออกគ្នាสําหรับการเวอร์ตลับมาវិញជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងเวอร์ตลับមកជួបគ្នាម្ដងទៀតជាមួយនឹង ហើយមូលហេតុហ្នឹងអ្នកទាំងអស់ខ្ញុំមិនឆ្ងល់ទេដោយសារតែឆេបធ័រខ្លះហ្នឹងគឺវាមានរឿងហាវណាស់ដែលថាយើងត្រូវអាប់ដេតបន្តដោយសារតែវាមានសាច់រឿងណាស់ដែលត្រូវយើងគួរចាប់អារម្មណ៍ក៏ប៉ុន្តែយេឥឡូវមកដល់ជាមួយនឹងឆេបធ័រទី 1600 តើតោងជាមួយនឹងតួអង្គមួយចំនួនដូចជាណាមីហ្វ្រេនគីប្រូកឬក៏សិនជីសូរ៉ូអីចឹងទៅតើតោងជាមួយនឹងតួអង្គទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់លក្ខណៈថាកំពុងតែញប់ដៃញប់ជើងក្នុងការប្រយុទ្ធឬក៏ហត់កិច្ចចេញពីអាយឡែនហ្នឹងហើយឥឡូវយើងមកដល់ជាមួយនឹងចំណុចដំបូងបំផុតដែលជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងនឹងលើកឡើងមកវិញគឺតើតោងទៅជាមួយនឹង Dr. V កផាំងសម្រាប់ចំណុចកន្លែងហ្នឹងបើសិនជាយើងក្លេកទៅមើលឆេបធ័រទី 1600 ហ្នឹងយើងបានឃើញជាមួយនឹងសាធិនគាត់ធ្វើការចាក់ ទៅលើរាងកាយរបស់ដុកទ័រវេកផាំងអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ជាសំណួរសួរថាតើអាចអត់អនាគតរបស់ដុកទ័រវេកផាំងនឹងខ្លែកជានំដូណាត់ដោយទៅនឹងអេសព្រោះការអធិករបស់សាធិនទៅលើដុកទ័រវេកផាំងគឺសហមែនទែនដោយដែលយើងបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពចឹងថាខ្លួនរបស់វេកផាំងគឺត្រូវបានលក្ខណៈថាត្រូវបានអាចជើងពីងពីងរបស់សាធិននឹងចាក់ចំកណ្ដាលខ្លួនតែម្ដងហើយខ្ញុំគិតថាបើសិនជាអត់ជួយទៅលើដុកទ័រវេកផាំងទាន់ពេលវេលាទេច្បាស់ណាស់ Dr. V កផាំងប្រកាសជាខ្លាំងជំនុំដូណាត់ដោយទៅនឹងអេសជាជាខាងនេះក៏ប៉ុន្តែយេខ្ញុំគិតថារឿងរ៉ាវទាំងអស់ហ្នឹងវាអត់កើតឡើងចុះខ្ញុំសង្ឃឹមថា Dr. Tony Chopper របស់យើងនឹងជួយទៅលើវេកផាំងបានទាន់ពេលវេលាតែបើសិនជាយើងនិយាយអំពីចំណុចនេះទីទៀតចុះតើតោងជាមួយនឹងរបួសរបស់ Dr. V កផាំងគឺលក្ខណៈថាវាដូចជាធ្ងន់ធ្ងរខ្ញុំអត់សង្ឃឹមថាអាចជួយបានក៏អត់ទេហើយបើសិនជាយើងនិយាយទៅមុខទីទៀតបើសិនជាវេកផាំងគាត់ហត់កិច្ចពីសេចក្តីស្លាប់នៅក្នុងឆាប់ធ្វើមួយនឹង តើគាត់នឹងធ្វើដំណើរទៅណាសម្រាប់ចំណុចត្រង់ហ្នឹងបើសិនជាតាមកំណត់របស់ខ្ញុំហ្មងខ្ញុំគិតថាវេកផាំងប្រកាសជាគាត់ប្រកាសជាមួយនឹងក្រុមផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់ឬក៏គាត់នឹងជួញជាមួយនឹងលូហ្វីឬក៏គាត់នឹងទៅរស់នៅជាមួយនឹងឃូម៉ាក៏ដូចជាបូនីហើយហេតុផលចុងក្រោយខ្ញុំគិតថាគាត់ប្រកាសជាចូលរួមជាមួយនឹងដ្រាហ្គនហើយបើសិនជាការលើកឡើងដែលខ្ញុំបានយល់ថាគាត់នឹងជួញជាមួយនឹងដ្រាហ្គនខ្លះជាការព
đầy sừng khẩm. Hỏi bà sân chỉ Dragon có thua đầm nay mà căn Egghead Island men. Hỏi bà sân chỉ ông là xây xây hiện lại nắng á. Bà sân chỉ Oda lạc nạ thà cột ở trong tòa này dân khương cho mình tham hợp bột bật bỏ Dragon cột ách thật xây xây hiện rất là biếm trẻ. À lấy Dragon cột ban mau vậy. Chẳng cột phép ở Luffy cho mình đầm nơi đừng ngọt nắng. Nóm chỉ môi nắng Dr. Vegapunk nắng hột kịch sân tử. Chạm cột chỉ nhẹ đo dài cho môi nắng Saturn có đôi chỉ Kizaru có đôi chỉ Vegapunk nắng chân tử. Hỏi bà tốt bị cột bạn đó sẽ cho mỗi nàng rừng ra đằng ổn nâng hói Dragon nâng thu đầm nà từ rốt về gặp hàng. Chẳng cả lãnh chậm nách lãnh nâng cứ ổ đá và con chỉ ớt bật chành cho mỗi nàng cao bà dụt khỉa rồi viên Dragon cho mỗi nàng xa thơ nâng. Ở dương bàn khơi nghỉ tôi từ vĩnh lạc nạ thà mỗi nàng cứ lạc nạ thà bật chật ở đá dương khơi cho mỗi nàng cao bà dụt mỗi nâng á. Có bần tái ổ đá nhằm vào hai nhà dương khơi thà Dragon cứ bàn dốt chân nè từ lưu xa thơ nâng có đối chía Kizaru. Chẳng bàn này thà One of the Five Elder cứ xa thơ nâng bàn slap rõm tay rồi bó Dragon hãy bỏ ra mình đang ổn nâng nâng chè từ lưu bị phục vốn phí đằng mũi đằng mũi đằng mũi đằng chẳng bà sân chỉ rừng rai đằng ổn nâng có đôi chỉ ổ đá của đất xếp bạp nâng mến á
គឺពិតជាធ្វើឲ្យហ្វេនរបស់ត្រាហ្គនហ្នឹងពិតជាចង់ដឹងខ្លាំងទៀតទេថាតើត្រាហ្គនគាត់ខ្លាំងដល់កម្រិតណាតើថាមពលរបស់គាត់ហ្នឹងវាលៀបមិនដែលគាត់អាចផ្ដួលទៅលើសាធើនបានអញ្ចឹងយ៉េបើសិនជាអូដាដែលសេលៀបហ្នឹងមិនមែនខ្ញុំគិតថា អ្នកសាច់មែនតើអញ្ចឹងយើងអ្នកទាំងអស់គ្នាតាកតងជាមួយសាច់រឿងរបស់វាកំផាំងនៅក្នុងវីដេអូមួយហ្នឹងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយឥឡូវយើងមកដល់ជាមួយចំណុចបន្ទាប់ទៀតដែលខ្ញុំនិងនិយាយអំពីជោគវាសនារបស់Egghead Island បើសិនជាយើងនិយាយអំពី Egghead Island បច្ចុប្បន្នហ្នឹងណា Egghead Island គឺអត់ខុសពី O'Hara ឯង Egghead Island គឺខ្ល้ายជាកោះមួយក៏ដូចជាខ្ល้ายជា Strait មួយទៅដល់ World Government ហើយដោយដែលយើងបានដឹងចឹងថាការនៅអូហារ៉ាគឺកោះទាំងមូលត្រូវបានកំទេចចោលទាំងស្រុងដោយ Buster Call តាក់ទងជាមួយចំណុចនៃការកំទេចចោលនៅ Egghead Island ហ្នឹងគឺជាចំណុចមួយដែលនាំភាពអវិជ្ជមានទៅដល់ពិភព 1P ទាំងមូលព្រោះដោយយើងបានដឹងចឹងថានៅក្នុងពិភព 1P ទាំងមូលគឺធ្វើការអាស្រ័យតាក់ទងទៅនឹងเทคโนโลยีខ្លាំងមែនទែនហើយតាក់ទងជាមួយចំណុចត្រង់ហ្នឹង ដោយយើងបានឃើញចឹងថានៅ Egghead Island បានផលិតរបស់របរជាច្រើនដើម្បី support ទៅដល់ពិភព 1P ក៏ដូចជា support ទៅដល់ World Government ហើយតាក់ទងជាមួយរបរទាំងអស់ហ្នឹងដែលយើងបានឃើញមួយចំនួនដូចជា Pacifista ដែលធ្វើការបង្កើតឡើងដើម្បីជំនួសទៅដល់ Warlord ហើយតាក់ទងជាមួយនឹង Pacifista ហ្នឹងគឺផលិតឡើងដើម្បីធ្វើការកម្ចាត់ចោលជាមួយនឹងពពួក Pirate ក៏ដូចជាកម្ចាត់ចោលជាមួយមនុស្សចិត្តអាក្រក់ ហើយក៏ដូចជា Battleship ក៏ដូចជា Gun ឬក៏អាវុធផ្សេងៗគឺសុទ្ធសឹងតែផលិតចេញពីកោះមួយហ្នឹង ហើយបើសិនជា World Government ធ្វើការកំទេចទៅលើកោះមួយហ្នឹងមែនច្បាស់ណាស់គឺវាពិតជាដូចអ្វីដែល Dr. Vega Phang បាននិយាយចឹងថាបើសិនជាកំទេចកោះហ្នឹងចោល ៀបដូចជាពិភពទាំងមូលនឹងធ្វើការដើរថយក្រោយវិញអញ្ចឹងហើយបានវាជាមូលហេតុដែល Dr. Vega Phang ធ្វើការព្យាយាមអង្វរកទៅដល់សាធើនដើម្បីកុំឲ្យកំទេច កោះមួយនឹងចោលហើយឥឡូវយើងមកដល់ជាមួយនឹងចំណុចបន្ទាប់ទៀតដែលខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីបូនីក៏ដូចជាចៃអិនរ៉ូបតសម្រាប់ចំណុចត្រង់ហ្នឹងតាក់ទងជាមួយនឹងបូនីហ្នឹងគឺវេកកផាំងបានធ្វើការលួចទៅសេកូតស្អីនោះឲ្យបូនីហ្នឹងក្លាយជាមនុស្សម្នាក់ដែលអាចបញ្ជាទៅលើ ដែលសាធើនគិតថាវេកកផាំង betray គាត់ 100% តែម្ដងហើយចំណុចសំខាន់បំផុតហ្នឹងនៅក្នុង chapter 1 ហ្នឹងគឺបូនីគាត់បានដឹងលក្ខណៈថាដឹង 100% ថាលូហ្វីគឺជា Sun God Nika ព្រោះកាលពីកន្លងមកគាត់អត់សូវចាប់អារម្មណ៍ទេក៏ប៉ុន្តែស្រាប់តែនៅក្នុង chapter 1 ហ្នឹងពេលដែលលូហ្វីគាត់បានប្រមូលជាមួយនឹងខាងពលហ្នឹងត្រឡប់មកវិញហើយ ហើយពេលដែលគាត់លោតឡើងទៅលើអាកាសហ្នឹងបូនីក៏បានសម្លឹងទៅមើលលូហ្វីហើយភ្លាមៗហ្នឹងគាត់ក៏លក្ខណៈថារៀងចាប់អារម្មណ៍ថាលូហ្វីគឺជា The Sun God Nika ហើយបន្ទាប់មកហ្នឹងយើងក៏បានឃើញជាមួយនឹងដុកទ័រវេកកផាំងនិយាយទៅកាន់បូនីថាហាមួយថ្ងៃហ្នឹងបូនីហ្នឹងអត់មានចាប់អារម្មណ៍ទេថាលូហ្វីគឺជា The Sun God Nika ហើយវេកកផាំងគាត់ក៏បានបន្តទៀតថាកាលពីដំបូងក៏គាត់អត់ជឿដែរថាលូហ្វីគឺជា The Sun God Nika ក៏ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីគាត់បានខ្លំមើលក៏ដូចជាគាត់បានសម្លឹងមើលយូរៗទៅក៏ចាប់អារម្មណ៍ថាលូហ្វីគឺពិតជា The Sun God Nika ដែលជាមនុស្សម្នាក់ដែលនឹងជួយមនុស្សទាំងអស់នៅក្នុងពិភព 1P ក៏ដូចជាមនុស្សតែម្នាក់គត់ ដែលនឹងជួយគាត់ក៏ដូចជាឃូម៉ាផងដែរហើយនៅក្នុង chapter 1 ហ្នឹងបើសិនជាយើងនិយាយអំពី The Giant Robot តាក់ទងជាមួយនឹង Giant Robot ហ្នឹងនៅក្នុង chapter 1 ហ្នឹងគឺគាត់បានលក្ខណៈថាងើបមកវិញទៀតហីក៏ប៉ុន្តែនឹងងើបហ្នឹងងើបបានបន្តិចក៏អត់លត់ទៅវិញទៀតហើយបើសិនជាយើងធ្វើការត្រូវទៅលើ Giant Robot ហ្នឹងតិចចុះបើសិនជាយើងប្រៀបធៀបគាត់ទៅជាមួយនឹងមនុស្សដែលគាត់លក្ខណៈថាកំពុងស្បត់វាយឡើងណាពេលគាត់ពងដេក គាត់ក៏លឺជាមួយនឹងបត់វាយឡើងលក្ខណៈថាសោនហ្គីរវាយរបស់លូហ្វីចុះសាប់ទៅលឺហើយលឺមិនតិចហើយក៏ដេកទៅវិញលឺមិនតិចហើយដេកទៅវិញអញ្ចឹងបានន័យថាចង្វាក់សោនប៊ីតរបស់ហ្គីរវាយលូហ្វីនឹងអត់តាន់ដល់កន្លែងវាយឡើងក៏មិនហើយបើថាងើបហើយងើបមកឲ្យផុតៗមកតិចបាច់ងើបហើយដេកទៅវិញងើបហើយដេកទៅវិញទៅអីនិយាយទៅញ៉ាំមិនដឹងថាពេលណាដែល ដែលចៃអិនរ៉ូបូតហ្នឹងនឹងភ្ញាក់ឡើងតែម្ដងឯងឬមួយក៏ចាំមកសោនប៊ីតរបស់លូហ្វីហ្នឹងវាយឡើងដល់កម្រិតកំពូលបានគាត់ងើបឡើងហ្មងក៏យើងមានតែចាំមើលទាំងអស់គ្នាទេអញ្ចឹងយេតាក់ទងជាមួយនឹងសាច់រឿងរបស់បូនីក៏ដូចជាចៃអិនរ៉ូបូតរបស់យើងគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងហើយឥឡូវយើងមកដល់ជាមួយនឹងចំណុចចុងក្រោយដែលយើងនឹងនិយាយអំពី The Giant Pirate តាក់ទងជាមួយនឹងចំណុចត្រង់ហ្នឹងកាលពីឯ One Piece Manga Chapter 2105 នៅចុង Manga មួយហ្នឹង យើងក៏បានធ្វើការទស្សន៍ទាយថាថាចាំមើណាគេដែលធ្វើដំណើរមកកាន់ Egghead Island ក៏ប៉ុន្តែការទស្សន៍ទាយរបស់យើងទាំងអស់ហ្នឹងគឺខុសទាំងអស់តែម្ដងនិយាយទៅយើងទស្សន៍ទាយជាមួយនឹងចិត្តរបស់អូដាហ្នឹងគឺអត់ត្រូវហ្មង
tu ti cho tu ti lắng chói khó thằng ơ có bằng tá dễ nhóm kết thà ca mặc đôi chìa mùi nâng để chạy anh Pirate có chia chùm nách mùi đại nhóm ớt rùm bưng tục hôn này bố đời xa ta nhóm kết thà để chạy anh Pirate có nâng bằng hành khuôn nơi ai áp bất tuộp cứ F3A có bằng tá dễ à lỡ cứ lươn mình tên lươn bì ở vầy để dân mà nằm bưng tục tiết tiệt hỏi tại tôn chùm nâng F3A nâng cứ chỉ áp mùi đại miên xưa rơi chỉ tràn bàn dễ thà cứ ưu sập cột những khai chí The Brave of the Sea rồi có The Brave Warrior dân tử hồi dễ nhưng là cầm thả ưu sập cột những power up nâng ấm ưu nâng chó cá phí tờ 4 The Giant Pirate cứ miễn đang cầm nát nữ IF3 hồi tệ tôn cho mùi nâng Captain The Bone Pot đại thư ca lead cho mùi nâng cổ mùi nâng cứ Charol có đối chí Chorol tệ tôn cho mùi nhưng nhóm kết thả nhóm đối chí An Kho có bằng tái bà sân chì dễ những ai dạy bàn thả tông ông lễ nâng cứ chì ông lễ tông không ai cho bữa đời xa ta show role lắm bởi xin chỉ nhóm mình đập nếu không One Piece anime cứ kê ăn thà whole role còn nói đời xa ta biết bác ăn việc là món ăn chứ mua thử mà đóng đóng trong cả nhanh khu hình chắc nhóm xôm hai quạt thà cho rối chừng mùi nâng cho rối cho có tầng phi nâng cứ chìa Captain nếu không The Giant Pirate mùi nâng hơi bởi tốt vì ca đất nôm chừng mùi nâng The Giant Pirate ôi dạ bây giờ chỉ nằm chiên cả lõng hot tứ Captain và top đại thư ca lead cho mùi nâng Pirate mùi nâng cứ Dory cho mùi nâng Roji hồi tại tôn cho mùi nâng tu ông pin nâng khỏi dương man khinh ca và hành vô tầm mình bỏ quạt nâng nơi ái Little Garden hồi bà sân chỉ dương dơm pi cho nâng tích cho tẹ tôn cho mùi nâng Dory có đôi chia Roji nâng có tầng pin nâng này cứ chỉ nẹ đất nôm cho mùi nâng để chạy anh Pirate nâng là hốt đó ta krom tầng muốn thư ca rùm sai ta mà đồn hồi mùi là hai đấy ban chia krom để chạy anh Pirate nâng thử ban rùm sai chân mua là hết cứ đời xa ta cặp tên thằng Piến thưa cá chứ lúc nữa là hốt giấy tư bà sân chỉ dương giờ ông Pi tu ông Pi này nắng vì mình khó vì sân chí chừng muốn nắng dấu rồi bà sân chỉ dương ai Straw Hat Pirate đất nôm đòi dấu rồi chừng muốn nắng sân chí chứ ba nè cổng thằng muốn nắng bà có chỉ thưa cá disband đôi tư nắng Giant Pirate chẳng hỏi nâng mình cho nói tiết bà tốt vì mình cá disband từ lơ để Giant Pirate thằng muốn nắng hỏi cứ mình tu ông mùi để mình mua thà Harudin nhóm đang thay anh chúng có thể khó thế đời Harudin cốt cứ chia chai ăn mùi đại minh bộc hốt móc bí F3 phải cốt cứ chia mình nơi tầm nhạc cốt đại ban bằng cát nơi New Giant Warrior Pirate vì được dưỡng ai hai ban tha để New Giant Pirate hồi Harudin cốt có ban khai chia Luffy Grand Fleet cài cốt ban bằng hành khuôn ái Dressrosa có bằng tay và topi can tập lập từ bên robot Dory có đôi chip rồi gì nữa nhưng mà đang thay chrome chai anh pirate từng pin nữa nâng bấm một đom chốt nơi tầm mũi rưỡi co mấy tệ rưỡi còn nơi ai F3 nữa nâng min chrome chai anh pirate pi chrome có dương anh đang đi thằng gì chẳng là lấy dương mà nói chồng nói trong khỏi nay video mới nâng và sân chỉ dương cho chia sừng núi xua thả ta để chai anh pirate có đang thả Luffy nơi Egghead Island nâng ban đôi là biết nè xâm mép cho nói thoáng nâng bà sân chỉ tam cầm bao nhiêu món nhóm kết thả sang và có chim mình nè đại hẹp thả Luffy của phong tài mình khổ thắng nặng nơi ái Egghead Island rưu có mà dáng nguyên tiết Dory chỉ mùi nâng Brogy nâng còn bà có chỉ ban an chỉ mùi nâng newspaper đại kế ban dạy thả Luffy cứ chia The Sun God Nika rưu có hẹp hòa mùi tiết cứ có tầng phi nặng ban phở phẹ chỉ mùi nâng Haki đại cốt ạch đăng thả Luffy nâng của phong tài mình khổ thắng nặng nơi ái Egghead Island chẳng dễ nè đó khán giả video bao giờ được ngày nắng cứ miền tập năng tế hơi bờ sân chỉ khán giả dừng miền tạ tôn chỉ mùi nắng cùng nịt tôi đã chia cho bóp xem xây cái thứ ca không mà nước nóng video còn cao bàn hơi dương trong chút khi bắt đầu tiệt nước nóng video khỏi bye bye.